Сьӧлтаын улӥсьёслэн тымет ярдур табере яратоно интызы. Галина Кунгурова но нунокеныз татчы ӵем вуэ, мед чебер интыын бызьылоз. Вот у меня приехал сейчас внук. У нас есть места такие, где можно выйти. Сейчас сделали фонтан, сейчас сделали вот эту вот набережную. Вообще у нас такие молодцы, вся администрация. Спасибо большое, что вот есть у нас такие в Сельтах красивые места. Не надо ехать на юг. У нас свои здесь места красивые. Нош артысь Умедь гуртын улӥсь Владимир Любимов чакласькыса пуке. Со юри учкыны лыктӥз, вань-а чорыгасьёс выльдэм интыын. Мон ӵем татӥ улӥсько. Мон чорыганы яратӥсько, мон в основном чорыгасьёсты учкисько. Чорыгало, ужаса учкисько. Татын чорыгез вань-а сэре? Вань. Кулэмды вань? Вань. Кин потэ? Татын всякой окунёкъёс там. Чисто али умой лэсьтӥське, везде. Чылкыт. Так вообще бардак вал ни. Зэм, Сьӧлта шорысь тымет чорыгасьёсты сяна нокинлы ярамон ӧй вал. Воштӥськонъёсты мытон сётэмын вал 2017-тӥ арын «Комфортная городская среда» ӵектос улонэ пыӵаны кутскемен. Черкогуртын улӥсьёс соку выльдоно, тупатъяно интыос пумысен куара сётыны пыриськизы. Тымет котырез шулдыртон тужгес но трос чузъяськиз. Озьы кык ар талэсь азьло татын тротуар бордысен ужъёс кутскизы. Туэ нош ярдурез вож турынэн кизизы, выж вӧлдӥзы, пуконъёс лэсьтӥзы. Как она уже начали, ну, строить, люди уже приходили на готовое, уже сидели, отдыхали. Даже вот вчера, когда тепло было, ну, жарко было, вся вот эта, весь амфитеатр был заполненный. Место отдыха всё равно удобно, у воды. Люди приходят, семьи даже просто посидеть, поговорить. То есть красивое место. Нырысь валысь сётэмъёсъя, тымет ярдурез шулдыр каронъя ӵектос 32 миллион манет тыр лыдъямын вал. Нош туннэ выль лыдпусъёс. Кортлы но пулы дунъёс будэмен 70 миллион манетлэсь ортчизы. Туэ ужъёс 2 миллион манетлы быдэстэмын. Проектъя та ужъёслэн нырысетӥ люкетсы гинэ ай. Тымет котырын ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл на, соос азьланьтӥськозы коньдон вуэмъя. Проектъя со пал ярдурез тазьы ик шулдыртозы, вож турын кизёзы, пу выж вӧлдозы. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».